Stephen Jones, on Ulster, Ibani, and another sitting on a Kevin. Tim Metter in Inig Bas, Orkin F. Geis. A all yr ymwelwyr, gael y cais. Fydd yn ei gwneud nhw'n teimlo'n tipyn yn y pusach yn mynd fewn ar yr egwyl. Matthew Rees. Popham yn ystyried yr opsiynau, digonedd o'r heini ar gael. Yn ble mae'r cryfder, Stephen Jones yn agos at y bôn. Dim momentum ar hyn o bryd. Popham, trwy'r bôl. Mae atal yn eich gais. Mae drosodd, ond ai wedi colli'r bêl. Nad i glei,